Puilano ang hambay maya paro o parani takuk tai bohu sungno pora no logir ma bagai ang tini oro kha duo tini oma hai jaga ang phai sokpaina ni hini tongmani te sakang no kang puila obono sanai जों साइमांखरो थानाय 13 तारिख नि हरनि जे दुइटा समायाव अरनि खरकसा चिन्ता खुब bo जोंनो याकरै bo संसार याकरै bo bini bhagavan rok ba ishor rok nangmani jaga bono tlang khana haima tongo bono bisi nangkuk khana aboni bagai जोंनो yakari bo ma thangka ke obo jagao जों tini dupsora bisio pas khairkuni bisingo khobjak tai aro peko jala jormojonyogor ni seat kalaio o jaga hai jagao जोंनो tini taku khoroksa khibi klangmani जों kha dulaijak aboni bagai bongni nukhungni borok rok bai जों khoj khobor nanani bagai nyai ang oro phailaimani tai o jagao bini hik chini hanok tongo tai bini oro sajak जों bono mankha bobai kok salaikha tai bini sajala khoroknai yang khoroksa tai chini guardian o jagani naikolai tongnai chini kaka जों bono phai mangphaikha bongni khuktai chwng kwbangma kok khana laikha bongni o je nukhungo bo khoroksano uparjonsil borok mane bono bini uparjonmani borok o nukhung choilai tongmani aboni bagai जों makhano kha khamka hingke जों je thwnai borok to thwino thangka जों bono asuk chinta khailaioi जों je kwthang tongnai rok tamo khe choilai thangman जों omtui rokno chinta khainai borokno je mansak chuba chunani kok rok ang kisa bono kha dungmani bisingtwi fano kok marokha tai ang obono sana muchungo bo je jaga phano tongthung जोंनो je khibi thanai bini atta shanti o tongthung bini phola kwtharo tongthung जों abono diyainai जोंनो bo je jaga phano tongthung जोंनो naikolai tongthung जों kwthang je tongnai rokno kisa naikolai tung aboni bagai जों bini atta shanti khainani bagai bwskango je srado onustan kaisa khailainar bagui bo kok chaplaikha o jagao bofru khaikha chano hwngnai aboni bagai ang borokno ani byaktigoto torof theke je mansa ang chuba chunani kok bo borok bai kok salaikha tai ang o parani joto guardian o twino tini kok salaikha o je samung no buphuro khlai mangkha chano hwnai ang o jaga borok bai kok salaikha hingke जोंनो khibi to thangkano haibano जों je kwthang tongnai tai bini bwsa bwtwi hik songrokno kaham tongthung hwnai ang jottoni thani no chubachu ba chini ani bwkhao ang diyai injure wngmani yagulo जों oro saimangkha anandonagar prathimik haspatalo swkang tlangkha a jagao bini je rogini bisi serious ni bagui jibi sakha nogo rohorkha a jagao hwnkhe horni prai 2:10 hai 3:10 o bini langma chokha hinui जों khobor mangkha।